Andrea Gaido, Calogero Moncada Lillo, Mario Giacomino, Celestino Irasca, Michele Ponzo, Felice Vughetti, Eraldo Issoglio, Roberto Ame, Giovanni Ame, Aventino Pace, Angelo Torricelli, Bernardino Pautasso, Roberto Coletto, Ernesto Camoretto, Giovanni Bert, nome ignoto Baglio, ignoto Ferlito, ignoto Faroni, ignoto Trizza, Gianni Gino, Giuseppe Bonino, Aurelio Carosso, Giuseppe Costanzia di Castigliole, Giuseppe Garuffi, detto Tarzan, Sergio Delbianco, nome ignoto Foglia, Alessandro Vesco, Vincenzo Angierini, Franco Luigi, Alessandro Garrone, Gianni Daghero, detto Lupo, Giorgio Catti, Michele Lebrino, Aldo Ruffinatto, Erminio Long, Eraldo Turinetto, Alfredo Carello, Sergio Ferrero, Ernesto Torretta, Nino Monti, Fausto Gavazzini, Detto Rossi, Grazie.